Webare munonga. Obubonero ni bwingi omu bitabo ebi ebitukuba nitushoma nibyoreka ngu obubonero ni nk'ikumi nabubiri nanokurengaho. Kwonka omuri obwo obubonero 12 waaba oineho bubiri ahari obwo nikiba nikimanyisa ngu amaarwa gaatandika kukora ki? Kuteganisa omu magara gaawe nainga omu mubiri gwawe. Obubonero obwo obu nkumanyisa obumwe omuribwo nibuuha? Ak'okubanza twaba twakugambire mbwenu okuhurira omubiri gwawe gwatandika kukubanja ngu buri shaaha yoona oine kuba nookora ki? Noohuutaho. Nawe otakaizire hanu omu studio. Okashanga hati oku turi aha naaba Eh, oku turi nyatereka aha. nyije kakye kabanza nkaza kunywaho. Nk'omutebeekanisa waitu waaza kutandika puroguraamu nooba oine kubanza waakora ki? Kabanza nkakyaginga. Eh, okakyaginga. Eh. Ehe, eh, obundi obubonero waashanga mbwenu otakibaasa kukora emirimo yaawe Nk'omuntu. nk'omuntu Ei oyosire nookora. ei oyosire nookora. Ekatandika kukurema. Aho nooba oine kimanya ngu oburemeezi bwakora ki? Bwataamwa bwakukoresa amaarwa. Ekindi gaatandika kukurwaza, gatandika kuza aha kitanda omu irwariro ahabw'amaarwa, yaaba n'okutabuka, yaaba okurwara omu. Munda ekine za alusazi niki aho omanye ngu oburemeezi bwakora ki bwataaha. Watandika mbwenu kufuna emisango kushanga ngu waaba novuga emotoka notomera buri kanya, okurwana n'abantu, kugira ekiniga.